Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādiyeyya pañca sīlaṃ aṭṭhaṅgami sudesitāni. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitaṃ darāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇaṃ darāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiṃ antarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na bhikkhā antarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Diṭṭheyya anekavasaṃ samāpanno vināyako. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saddhammadesanākāle piṭṭhibhāgāti nisitā punacchanā vā gagane mukhaṃ passanti satthuno. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saddhammadesanākāle piṭṭhibhāgāti nisitā punacchanā vā gagane mukhaṃ passanti satthuno. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho apaccakāyopi natthi lohitaṃsuraṇaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saddhā me buddhasatthā me saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saddhā me dhammasatthā me saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saddhā me saṅghasatthā me saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upamemi, kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upamemi, kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upamemi, kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇaṃ. Yaṃ issitā nibbārane dīpati mahāmuni, yathākāma saṃsijjane dīpassaṃ dharatu me. Sabbāsi visajātīnaṃ dīpamantāgataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parisayaṃ. Anākkhetaṃ me sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpaṭehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, Mahāvañço purohiti mahāvahiti pubbaro. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni sariṃsapāni āhi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuttaṃ. Khandhasutto miyyati. Āroccatāya yogā kiñci ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငါး။ မင်္ဂလာတ္ထာယ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ မြားမြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငါး။ အန္တရာယ ဝိနောဒနတ္ထာယ တွင်းပေါင်းအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငါး။ နော အမ္မာကံ ခန္ဓာသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ အကျွန်ုပ်တို့၏ ပဋ္ဌာန်းဆက် အစောင့်ရှောက်များ၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ ကျေးဇူးရှင်များ၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ အလှူရှင်လှူမများ အားလုံးတို့အား ရက္ခတု နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။